Chcemy dziś wspólnie chwalić Najświętszą Dziewicę Maryję, Matkę Zbawiciela, razem z Archaniołem Gabrielem, Elżbietą, pasterzami, mędrcami, rzeszami jej czcicieli wyśpiewamy starożytny hymn Akatyst. Czeka dziewica z upragnieniem na poznanie niepoznawanego. I rzecze Bożemu służę, czyż łono moje dziewicze może począć i porodzić syna, powiedz mi. A on w bojaźni i czci rzekł jej,